En la región del Maule hay una ciudad para descubrir. Una ciudad que los invita a conocer sus encantos y servicios. Una ciudad que los invita al 25º Congreso Nacional de Municipalidades Turísticas de Chile. Naturaleza Abierta. El primer Congreso de Foros Outdoor de Chile. Es una invitación de la Ilustre Municipalidad de Constitución y la Asociación de Municipalidades Turísticas de Chile.